Ya Allah, di hari ini, anugerahkanlah kami rezeki yang melimpah dan berkah. Lindungi orang-orang yang kami sayangi. Berikan mereka kesehatan, kebahagiaan, dan panjang umur. Jauhkan kami dari segala mara bahaya. Berikan kami tubuh yang kuat dan sehat, serta jiwa yang tenang dan damai. Bimbing kami selalu di jalan-Mu yang benar dan penuh berkah. Semoga hari ini dipenuhi dengan kebaikan dan keberkahan. Amin ya Rabbal Alamin.